Halo guys, berikut ini cara mematikan suara pesan terkirim di WhatsApp iPhone. Nah, untuk suara pesan ketika terkirim iaitu berbunyi tok. Untuk menghilangkan bunyi pesan terkirim, buka aplikasi WhatsApp di iPhone. Sesudah itu lanjut pilih menu pengaturan. Selanjutnya ketuk opsi menu pemberitahuan atau notifikasi. Setelah itu pilih pemberitahuan and app. Kemudian nonaktifkan bagian bunyi. Di sini saya coba kirim pesan. Nah, sekarang untuk bunyi terkirim sudah tidak ada. Tapi ketika kalian menonaktif fitur bunyi, ketika ada notifikasi yang masuk untuk nada notifikasi hilang. Okey, sampai ketemu di video berikut.